Aja udah dibilang, kita banyak nanti yang mau kita garap gitu. Nah, yang ngomongin jelas aja nih abang ini udah kalau nggak pacul nih. Nah, biasanya saya tunggu di mari deh. Ini, tunggu di sini. Ini tunggu di mari. Di sini kan di mari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagak. Jadi bagaimana mau dagang, mau laku dagang. Saya ketebelan lagi aja dah. Kenapa lo? Ngapain lu? Ini kata keteng, Pok. Ini payah, ini keteng. Jadi pas-pasnya apa 200, apa 100. Terus judulnya apa pepaya gegarukan sama mulut lo tuh? Ini sayang ketebelan. Kenapa bukan buat ngebedakin aja muka lo? Lembok. Ngomong apa mansrok? Abis gue marah tau gak lo? Gue marah. Itu kan buat jualan. Kenapa lo makan-makan? Makanya ini sama belah sama ketengin 200. Oh, lo kenapa sih? Kagak pernah pinter-pinter. Udah tahu lu sekolah gak sih dulu? Bodoh amat ah. Sariung lo, melorot. Ah, lo tuh ngaget-ngagetin gue. Nggak bikinin kopi. Gue udah mau baik hati nih mau bikinin lo kopi. Kagak gue bikinin. Oh, itu buat saya kopi, Pak. Aduh, Pak. Pak. Apa? Pak bikinin buat saya itu kopi, Pak. Ya udah nggak usah. Ya iya, Pak. Ayo ini lagi sumpek tau nggak, Ul? Ini gimana sih mitesnya? Sumpek apa sih, Pak? Iya, kok? Ya, hilang Pak itu. Ininya nih, pencet. Udah salah tadi mencetnya gimana? Lah mencetnya. Iya. Ayo tahu cuman ngebohongin lo aja. Bohongin ada dibohongin. Ul, dengar. Gua lagi bingung nih, Ul. Nih, gimana? Ini 200 segitu 200. Kenapa ya, Ul ya? Kita tuh udah susah payah jualan, tapi untungnya cuma buat makan doang. Gimana ya supaya Lah ngomong. Gue lagi mikirin, gue mau ngomong gini, gue mau ngomong, gue pengen cepet-cepet untung gitu loh. Nah, lu emangnya gue apa penjahat lu dorin? Lah kalau ngomong payah mikir sampai begini lah, saya payah Lu nungguin. tuh kagak tahu disayang sama polo ya. Gue udah halus-halus sama lo, lu bikin lagi gue kasar. Gimana gue gak naik garem lo sama lo? Ya emang tepung. Ya, lah Pak. Buat lo nih buat lo tuh nggak tahu deh lautan. Iya, terima kasih deh, Pok. Nih. Lo mesti mikirin 200, ini beliannya nih bilang sih 500, kalau kita potong 600, ketahuan untung udah 100. Nih, begitu. Nah, itu tuh kulitnya buat apa? Kulit. Kepala kambing jual. Kulit apaan? Kepala kambing. Kepala kambing itu pajangan, itu namanya manjangan, Bang. Enggak kenal kambing. Berapa kambing? Kambing mah kagak ada yang tanduk sama cabang cekre begitu. Ya kali kambing buka cabang. Nih rumahnya. Oh, iya. Ada warungnya sono. Ada warungnya. Bang ini sendiri ya. Oh, gitu. Nanti saya kasih tahu. Ngomong aja dah, yang kaji, yang kaji. Ngomong kalau kaca tak gede-gede ah. Yang kaji kita ngomong, ini ngomongin lagi. Alah, tak kaca, tak kaca. Abang kagak pepek kali ya? Kan aja udah dibilang, kita banyak nanti yang mau kita garap gitu. Nah, yang ngomongin jelas aja nih abang ini udah kalau nggak pacul nih. Nah, biasanya saya tunggu di mari deh. Ini, tunggu di sini. Ini tunggu di mari. Di sini kan di mari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada apa? Ngapa? Ini warung rumahnya kayak orang sakit TBC. Maksudnya? Kagak gemukin pisan. Ya maklum modal kecil. Ini mau kemana? Waduh. Iya. Kira-kira masih betah nggak ngewarung? Ya ilah, karena dia namanya dagang kita usaha ya betah aja, Bang. Bagus. Ini kayaknya gembira amat. Ini nah, membawa kabar gembira. Maksudnya? Datang kemari toh bukan sendiri. Mana? Bawa saya datang kemari bawa bos sayuran. Oh, jadi bawa bos sayuran? Iya. Jadi bawa bos sayuran kemari. Nah, begitu. Maksudnya bawa bos sayuran? Maksudnya dia lagi mau cari langganan. Bahwa siapa yang mau dikirim sayuran, mau dikirim sebanyak-banyaknya. Oh, jadi mau dikirim sebanyak-banyaknya untuk mau dibuat sini. Nah, begitu. Ini nih, mana orangnya? Iya. Ya. Selamat siang, Bapak. Ah, selamat siang juga. Ya. Nama saya Bapak Asikin. Ini dia, cabalak. Gue dengerin dia ngomong, gue jadi ini kuping gue jadi ngeleyek. Ini namanya Bapak Cekilipilin. Bapak A. Asikin. Oh, jadi ini Bapak A, Bapak Sadikin. Bapak Asikin. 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 Bapak Asikin. Jadi Bapak ini menjual sayuran gitu maksudnya? Jadi begini Bapak, kalau kita di TV, di koran-koran, pemerintah kan nyuruh supaya orang Oh. makan sayur-sayuran. Oh, itu bener ngomongnya tuh. Ah. Lagi meleyek. Nah, begitu. Gua meleyek lagi. Lagi kebenaran. Jadi supaya makan sayur-sayuran. Oh, begitu. Ya, Bapak nih untungnya boleh tahu berapa kira-kira sebulan Ya, gitu untung ya? begini ya, paling seharian gitu Bang. Ya, dapat ini 2000 mah. Ya, 2000 kecil banget. Ah, ngomong-ngomong sini, Pak. Ayo, Mas. Pak. Ada bos sayuran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, apa sih lo datang-datang? Aduh. Apa Neng, lu kemana aja lo? Kita minal aidin wal faizin. Iya, maaf. Kita maafin, Po. Iya. Maaf lahir batin kalau Iya, gua ada Bang Neng. kesalahan. Ya, jajak. Pak. Apa sih lo ah? Ada juragan sayur. Jarugan apa? Ini bos sayur. Kita mau dikirim sebanyak-banyaknya sini, Pak. Jarugan. Juragan. Jarugan. Nah, selamat siang Pak Warung. Dia Ada namanya. Kople. Ya, oh yang ada di warung, Pak Warung. Empok Reni. Hah? Empok Warung. Apa? Bukannya Pak Warung. Wah. Namanya Mbok Reni. Apa Reni? Bagaimana? Nen, Ya. siapa? Lo bawa siapa? Ini saya jelaskan bahwa Iya. ini bandar sayuran. Betul. Bandar. Sayuran yang kayak Ah. begini sayur, Nah, sayuran. Sekeliling dunia akhirat. Nah, Dunia. Iya, Nah. yang sekitarnya. Iya. Terus. Jadi dia sering ngirim sayuran. Ah, betul. Jadi Oh. maksudnya mau cari langganan kan? Ya begitu cari langganan, begini ya. Begitu mah begitu aja jadi bekicot dia jadi. Begitu. Begini. Ngomongnya Ya. jadi meleyek, Pak. Jadi Pasar induk Bapak Cakim 5 truk yang ngambil. Apa? 5 truk. Nah, itu bener itu. 5 truk. Lah tadi 5 truk. Ya mau gitu kita cari nyanyinya. Pasar Terunduk. Pasar Cibitung. Bapak Haris 4 truk. Oh, sayuran, Saya nggak. ada wortel, ada manya-manya gitu. Terus. Jadi saya ini ingin meningkatkan di mana ekonomi di sini, begitu. Hah? Apa? Cuma untung aja dia bilang 2000. Ya, ini mah modal kecil. Kita mau dikirim ini, Pak. Oh, kita mau dikasih sayuran. Iya. Kagak usah ngirimin modal kan baru modal juta-jutaan. Oh, kagak. Ah. Apa, Pak? Itu artinya Berat. Ini berat apa sih? Lah ini enteng ini. Berat. Lu Ah, jadi kita mau dikirim, Pak. Nah itu pertanda tuh jatuh mau untung tuh. Aduh. Tanda-tandanya tuh. Oh, cepet oh kita mau untung. Nah tadi gua bilang apa kita kan kayaknya pengen kaya. Terus caranya gimana? Lo yakin beneran? Pasti dong, Pak. Ya jangan ya kalanya mungkin 150.000 deh. Ini 150. Nah, kira-kira kalau kita modalnya 150, untungnya berapa ya kalau satu truk? Untungnya aja pete berapa harganya pete? Ya bodoh-bodohnya. Jualnya aja berapa kagak. sini? Pete, Pete berapa? Peti apa pete? Pete. Ya ilah pete jangan peti. Pete. Ya kalau pete ya bangsanya. Ada yang 200, Iya, 300 iya. ada. Ah, kita Ada. jualnya 50. Nah. Ih, banyak untungnya. Nah, banyak. 50 perak kita jual. Itu baru pete. Wortel tambah daun berapa? Ah. Oh, pete apa Belum apa? pete daun lagi? Wortel tambah daun. Wortel Ya, iya itu Oh, makanya. jadi wortel tambah tambah daun. Daun. tanpa tanpa daun. Tanpa apa tambah? Dengan tanpa Iya tambah. tanpa Ya udah. Iya, iya. Sekarang jadinya gimana nih? 150 modalnya 150. buat ngebayar truk. truk. Ah, sayuran ntar aja bayarnya. Aduh, gimana ya? Nah, gitu. Aduh, duitnya mana ya gue ya? Berapa ya? Aduh, ini Ketemu di mana? Pokoknya ini mah udah kenal lama dah. Terima kasih dah saya nama dikasih jalan untuk apa namanya Bukan di jualan. sini doang yang belum bayar. Di laut aja 6 truk. Tahu aja. Bang, bang, bang. Jualan sampai ke laut-laut. Wah, Bang, itu. kalau misalnya begini nih, Saya, Po. ayah kasih ya 25 dulu. Saya, Po. Terus ntar kalau misalkan suami ayah dateng, Iya, si Bang Niring dateng, kasih lagi.